5, 4, 3, 2, 1, go! O sige na, Ana. Go! Go, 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 go! Ganyan na yan, dadahan-dahan lang na yan. Paano ka babot? Ano di ba putol? Paano natin tigitigaw? Okay! Oh! Nanalo! Meron kang 1 kilong bigas! Go! Nanay Udang! Nanay Udang! Up! Okay, naputol! Next! Ang napanalunan ni Nanay Udang ay Sayote! sayote! Ayan, meron kang 2 sayote. Di na po ba, Nanay Ros? Nanay Ros! Nanay Ros! Nanay Ros! Cheer! Patay! Hey! Ah! Okay! Ang napanalunan ni Nanay Ros ay suka at toyo. Adobo. Wala, kasi pag gumalaw yan, alis na yun eh. Never 3, 2, 1, go! Cheer! Cheer! Wala, di ako na pasada! Kumabot pa dun ka! Ay, hinila mo! Hinila mo! Galing! Tumingin pa naman! Tumingin mo pansit kanton. Ready, 5, 4, 3, go! Up! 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 Cheer! Titeng! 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 Okay, malapit na! Malapit na! Kailangan makuha natin yung tasty. Talong! Tinapay na natin to! Kailangan makuha natin yung tasty. Sardinas na to, Jay! Up! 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 Ay! Saging! Saging! Tinapay! Hey! Ah, gusto mo na anahin. Okay, ang napanalunan mo ay Dito pa yan eh, oh! Ano ka ba, oh? Saging! Wala, hindi saging kanina dito yun, no? Ay, buwit eh! ang napanalunan ni JJ ay tasty! Babay na! Go! Go! Goodbye! Go! Dahan-dahan! Up! Up! Princess! Princess! Up! Up! Ana! Hey! Up! Ate Ana! Up! Ate Ana! Hey! Ang napanalunan ay Bobby Coblanga! Nanay Udang! Nanay Pilar! Hey! Nanay Pilar! Hey! Hey! Nanay Pilar! Nanay Pilar! Up! Malapit na sa talong! Malapit na sa talong! Malapit na sa corned beef! Malapit na sa saging! Saging! Okay! Okay na po. Ang napanalunan ni Nanay Udang ay Sana yung sardinas. Thank you. Kaya ka na, Jim. O na yun! Okay na! ready, 5, 4, 3, 2, 1, go! Go! Reggie! Go, Reggie! Go, Reggie! Ayan na!
Okay. Nalampasan na ang talong. Nanginginig ko daya. Nasa bingo ka na. Sa Pinas! Sa Pins! Up! Daya mo! Daya mo! Daya! Nanalo ka na. Corny. Up. Up. Titeng. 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 Up. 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 Ayan na. Lucky 7. Ayan. Ang napanalunan ay 7. Okay, last. Up, up, concentrate, concentrate, concentrate. Nakikita mo na ang tatlong. Oh. Ah. Alo. Ang napanalunan ay